manuk ni si Jonaha. Salpuma sa bulan dung namasay, dung nasodoti gora si Jon dung nasodoti gora ni Raja Maksobadolok, kumamuse pagtunggu tu si Jonaha, imagugus saniyang nagatunggal siyan huta dolok si bangun-bangun. Pitu halak na sida na roi, dung sahat na sida rori huta, hudul magugus saniyang nagatunggal, kap dohot akka dongan nai, tu sopo ni si Jonaha. Roma si Jonaha manda poto na sida, risukun ma, nungago hamu alia manggugus saniyang nagatunggal tu hutanamion. Ahaw na niulamuna, umbahin na rohamu, ninna. Olo da Jonaha, uben na rohami atong tu hutan mo naon, na magtunggu singir huma au tuho. Ima mas palaki aga tonga 200 pisang utang mutu au utang juji nina gugusan yang nagatunggal. Mol na magtunggu honi mudiau ba ahama painoku gagal diho dinas Jonaha. Palaki utang mudiau ba palaki magagaronmu nina pagtunggui. Dungi mangalupa ma inanis Jonaha dilopama pangano ni gugusan yang nagatunggal gap dohok donganna. Mangan mana sida budari nai, duk torang ari mangan manguse nasida manogot nai. Dung sun mangan nasida manogot nai, didok si Jonaha ma, mudak mahamu jolo alega janami, gugusan yang nagatunggal tu hutamuna. Danga dong dope bahinoku manggagak utaki. Ikut do gagagokmu tuau ale Jonaha utangmi, ninapak tungbue. Molotung ikon songonina magajanami, lau mahamu jolo tu sopo, mangan mau jolo aidang mangan dope au. Molotung soadong begagag hutu ho, babeta au nama bonanmu tu hutamuna, beha baenon do gajanami, ninas Jonaha. Mijog magugusan yang nagatunggal sebagas lau mana sida tu sopo, dibuat si Jonaha mas palaki, dibadu di hakotas, dungi dipamasuk mahakotas itu bagas tabun ni manukna. Dungi disuk si Jonaha ma asa dihuni ihi inana dahano sabale, dibain madahano na dihuniani tu bagasan pagidahan paddan nasohea dope mapake. Dungi mijug mas Jonaha siat bagas jalalau maibana madapot kon gugusan yang nagatunggal tu sopo. Badia ma gagani hutang mi tu son Jonaha ninapak tunggui dang takbai so gagagon mui. Molo sa ikon na say songonima do gajanami papanopihi ni utaki majolo diho palaki aga oro bisang paima majolo lobi ni singgir mid na sohona gagari ni Jonaha. Mamolo songonimu lehon matuson panopihi ni utang mi ni dapak tunggui. Dungi dihuko si Jonaha mamanduk na siya sopo, goma tu manduk ni si Jonaha isiat bagas. Dungi disoko mamanduk nai, dipahegbang maharotas, dipiakon ma di atas lagi. Dungi dijauh si Jonaha mainana siat bagas. Do ale amang Jonaha, ubain na dijauh hoau, dinai nanai. Leon matuson inang dahanan na hinunihani asa adong idahan ni manuk taon. Asa upangido jolo palaki aga onom bisang sian manuk taon. Togos ni todita ihi ni utakta tupak tungguon dinas Jonaha mandok tu inanai. Dungi dilion na Jonaha ma dahano na hinunihan isabale di si Jonaha. Di jalon ma dahano ni. Dibahin ma dahano na hinunihani di atas ni harotas. Dungi dilion ma asa dipakuti manuki. Ia dong sungmangan manuk nai dahano ni hunihani diosop si Jonaha tapon ni manuk nai. Jadi ruang masih tapon nai mas palaki na ono bisangi. Jadi dia si Jonaha mai tupak tunggui. Ono bisang tibangan ni masih ade gugung sani yang naga tunggal. Dungi didok gugung sani yang naga tunggal ma. Wah boti mai ale Jonaha ono bisang donimu tibangan ni mas mon. Mulak maon tuho. Saya mau utangmu na tonga 200 pisangi sudi. Asa ma didiokko diau nanukmi. Tungi koma Jonaha tidok ma dangolau bagajanami idong ngolung-ngoluk kumanuki gonggoman iton diku doi togos ni jujunganku naso jadi do gagau hoku tu itu utaku age sape na disahi au ala ni utaku
Anggo mangalion manuki tu pagutangaku tung patang bodo doi. Anggo singgimi kajanami binai ni hatata naking na bolas do jolo panopihi ni utang ni hamu na onom gas pisangi basa bulan nari koma hamu magtunggu gagaron ma di hamu sude utaki. Ima didok si jonaha lau majua pagtunggui alai hola nai paula doi. Dungi moguk magugu sanian naga tunggal nina membandok tu si jonaha. Molosongo nindi muale jonaha dangolo ho mangalion manuk midiau tenggan alai gagal manuai sudi utang mi asa mulak kami. Dunga sai niat dadat be nama katayon. Alai anggo sotaga hodo utang mi sudi tuau dang boy juaon mu be ikon manuk be madiau. Anggo songonido gogoni pangidoanmu ale kajanami songoni koras hatam beha bahenon dan tak jua beho ulion nama tutu manuk kidiho alai ingot maho di patang ni manukon molo nain didok oham ganuk bodari jala ganuk manogot manukon makagaun mas walaki bana so jadi dia busangin bana so jadi maktua maktai torangari dungi ikut dahanon na hinunihan doa jadi molo di palosodo dia busangin dot maktahua di torang nyari manukon batung na sotungguan bube tuau singgimu nina si jonaha madok tu guru saniang naga tunggal dungi diolon patunggui mahata ni si jonahai ainu ngasai tu si rohana laos di leo si jonaha mamadok naing dungi di jalo patunggui manuki di leo tu si jonaha magnapuran ganuk na adong di sopoi dungi didok ma botidoi ale akamang ulio pe magnapuka kamu sude na disopoon sude na ubege hatanami banapuran pakningota doi ale akamang unang rupa hamu di hatan na kudok dinanaung tinolopan ni paktunggu tuau taingot tugutakku nunga besai tu paktungguon imaguru saniang naga tunggal taingot bema pak nilote pak ni siguba-guba ikon mago pangose mamoran nani uba songoniba da akamang ima didok si jonaha tu si di joman atogop na disopoi asa sude magningot hata naung didok dohot hata naung didukon jalan aso tupa bolas pau-bau ni manangise songo nani dok mi matutu ale jonaha nunga takas hubege hami hatami nina aka ama na disopoi dongi mulak magugu saniang naga tunggal gap dohot aka donganna tu hutana dibuan mamaduk ni si jonahai sapu masa bulan dungi sai dipahan manuki sai dahanon na hinunihan ni madilion panganon na jadi nina sadari didok wani saniang naga tunggal ma nunga boy ga osopon mas palaki setabun ni maduk na magtuaon dioso ibana matutu tabun ni manuki gok mapamangana te ni manuk alai so ada tagi da mas palaki na didok ni si jonahai inang tung nasa uhup doon na masaon babay ni suna hotu au anggo pandok na mas palaki do gua satapo ni manuk naon molo niosop hape tini manuk do na huar ni nagugu saniang naga tunggal mop si tutu magohana di si jonaha dada tahatao be murup na ai tudos do di goana na di sosop ni si jonaha tini manuk tu pamangan na sabo matolu bogin magtai magugu saniang naga tunggal didok ma na posona maghara halak gaduk huta dihara mahalak si asing-asing na begu si asing-asing guru barang bolon siat huta banua harijo dungi dihara mahalak dihara mahalak siasta panaluan sian huta lubu pining dihara muse mahalak si aji tarong tok uru balang bolon sian huta lohu gabiri dungi dihara musema dohot halak si garua na langis sian huta bajak tonga-tonga dihara muse nang halak datu pangiang bosar sian huta lobu tobak pak rasang dihara muse mahalak si putok malo sarua sian huta dolok si salenggam laos dihara muse mahalak opus si ronggar di batu sian huta naga timbul toba dolok goga pinaungan dihara muse mahalak halak iang patuan nagori sulagan sian huta lobang na bagas
Ima sasudena di hara gugusan yang naga tunggal ala ni muruk dohot hasik ni ruana tu si Jonaha. Anggiat dohot jo mana toropon nagogo dohot akan begu lau mabaloso pabayanan nasa uhum di si Jonaha. Roma sudena hinaran ni gugusan yang naga tunggal. Dongi makpungu masudena sida tu hutana di lopa maidahat bodari lau pangano ni naroi. Torang ni arina ditulang mahogbo tolu di tonga ni alaman. Dungi disahe mahogboi jala dungsun disahe di pabuani matubagas lau dipangmasak majuhuti. Dung masak idahan dohot majuhuti di leon ma akan nahinarai mangan dohot sude pangisi ni hutai. Dungsun mangan mahap mangan jurut maghata maakka naroi. Botido ale raja nami gugusani yang naga tunggal. Tutuk bulu di bulu, lomak bulung di poga, suada usukun hamilope nakin. Purba ni juhuton, nunga pinangan, di bayan daina, di bayan tabuna. Nuaing pe. Naing sukunon nami matuho, purba ni juhuton. Naupanga kamion, aha masilaw nami dokononmu, alega janami, asa boto hami manang natagula, manang nasotagula, nina akan nahinarai madok tu gugusan yang naga tunggal. Ima tutu aliakamang gajanami, tangok tu si pangano nasosadiai, badana makulit hami damang gajanami, basongo na didok ni upasa do doholon nami, si titi siopa golang-golang pangangahut na, tu sosadia pe na upatu pahami i, segonang maalia kamang pinasuna. Ia manukun mahamu tangok tupuk banis panganon nasosadiai, ba paboaon matutu tuhamu akagaja nami. Ubain na mga juhup pehita, mga idahanalas na lau maktaba do hita tuhutan ni Jonaha. Aitung naso uhum do binahen na tuau. Utunggu masingihu tu ibana tonga 200 pisang. Jadi huida ma dioso ibana tabon ni manukna. Jadi huang ma huida mas palaki siya tabon ni manuk nai. Ima ala na ubay na hujalo manuk nai garang ni utang na tuau. Saya masude utakku tuau. Utang na tuau ima si tonga 200 pisangi. Alai moloso ada gua mas palaki siya tabon ni manuk nai wasop. Ba dang nasai dope utang nai tuau. Ia dung hupahan manuk nai hosok matabon na tabon ni manuki hape suadong gua mas palaki. Asa tung naso uhum do nabi nahina tuau hola napa otot do si Jonaha diau. Ido alia kamang ubay na hinaga hamusudena asa lao do hita maktaban tu hutan is Jonaha. Hotasta porang mai na tapangani. Dina gugusan yang naga tunggal mandok tu punguan bolon na hinaranai. Jadi Roma siasing-asing na begu dialusi mahata ni gugusan yang tunggal dialusi mahata ni gugusan yang naga tunggal di dokma. Songonot doi ale raja nami ia molo na maktaban mahita nimu betak tung na giduk ta doi dina depata na gijang nina sobao na ditogo. Suara tabain jolo topot-topot, suara tabain harungguan madabu, suara tabain sapak ay makuling tu si Jonaha, tung manigog bohat mahita, so tung gidup tai, bolo taulau songoni, nina uputa debata na digijang. Pos magawa muna sudena akambang na huharaon, say na dapot do tabanot ta hutani si Jonahai, lasum na doi, tuwa utaing tumanuk nai, asa ibana do na giduk, baik kota lu do ibana hita ikon monang nina gugusan yang nangga tunggal. Mba molosongo nilo nimu tole ma hita tutu nina si asing-asing na begu do si asing-asing ulu barang wolon. Dongi di patajom na sida be mapisona masih patajom hujung na be. Jala masih lotik batu ini sanapang na be. Pokhat mana sida sudena lau maktaban tu hutani harak si Jonaha. Dungsa nasida godi balian hutani halak si Jonaha dipaturin nasida mahubuna be lau maktaban di balian parik ni hutani si Jonaha. Dungi kutuk mahalak sude di hutan ni si Jonaha. Asagoga ni hita nasa hutaona le Jonaha. Umbai nago pakta batuau balian hadak taun. Ninadongan sa hutan ni si Jonaha manukun.
Olo damang, mola adong hubo toko kani hita na sautaon. Tunggo pe halak na maktaban, bileta do iyak kamang ninna si Jonaha mangalusi. Lau maita songo anggo songoni molo bileta do gajanami. Mo nina donga sahuta ni si Jonahai. Dungi lau marsida tu balia na masih budilani. Alai jolo maghata do pesi alai jolo maghata do si Jonahai dokma. Ahama na ni ulau muna umenago hamu tu baliat hadang di hutan tanamion ale gugusan yang naga tunggal. Maktaban hutamodro mahami ale jona ubenago nina gugusan yang naga tunggal. Nunga hubege na didokmi ade gugusan yang naga tunggal. Dang saya ni utaku do di ho manuki binai ni naktogop molo sosongoni binai ni padatta olo mahodalui. Alai anggo sitong na hudoki binai ni padatta doi ho mataru bainoku morang mau nina si Jonaha. Dungsuna sida nama hatai pungpang mana sida nama si borilani. Leleng ni sabulan na sida masih borilani. Dongi adong mamate parangan ni sugugusan yang tangga tunggal tonga 20 tokop na tahutul parangan di si Jonaha tonga 20. Dongi mulak mahalak gugusan yang daga tunggal hutana diusung na sida mana matei lau mulak dung saat go di hutana di tanah ma tu bona ni hadang na. Sapu masa bulan dung mati akka parangan di gugusan yang naga tunggal. Dia bulma ibana masude na matei. Dungi makharuan mas Jonaha di leon mapogu tu uru balang na mamunui. Dungi dung sun si Jonaha na makharuani ko mapangulu opu raja pusuk buit sian huta panialangan tu hutan ni si Jonaha. Dung saat nasida tu hutai hudul mana sida sude di sopo 70 halak tokop ni dongan ni pangului. Dungi manukun mas Jonaha ado akka raja namina ni ulamuna ubain go hamu tu hutan namion ninna. Olo tutu Jonaha ubain nagope hami tu utamu naon. Asa huata hami do gogamuna na tu gugusan yang naga tunggal ina pangului madok tu si Jonaha. Molai utu na denggan mai ninna si Jonaha. Atong lior ma pongpang mutuson ninna pangului. Jadi di lior si Jonaha ma pongpang nanda tu pangului. Dungi dilopa masih panganon budaginai di pangului gap dohot akka donganna. Torang agi maksogot nai dilopa muse ma panganon nasida. Sung mangan pangului mandogot nai mandok hata mas Jonaha. Botima ada ale kajanami pigma to dimuna so sadia pesi panganon na hupagade ami dada nama kulit hami di hamu o tikpei sai godang mapinasuna molo tuk sobosuk pe hamu kajanami so tung mago di baik ko uhum hata pitong namion. Olo da Jonaha ada ni hata dohonon do na ridokmi patun diuhum. Dang nang penang bosok nan dilion manga si parangon molo mahap magrupat juhud bana sai maledo dohonon sai naso mahap be dohonon iaot pe amang Jonaha dang adong husa kita hami ho tagak tu sepanganon mi on ma dohonon nami bagot na maghal to tu budi gobean hogas hami nambat jalo sai tu masikan ni di hamu na mangaleon. Jadi tagak tu gogamu naon bahu pasun hamima ale Jonaha ninda pangului madok tu si Jonaha. Olo amang gajanami na ulima na didok munai pasun ma manang na beha bahelonmu jala sadia na didokmu asasun goraon tung so majua do audisi olo aku doi gajanami ninnas Jonaha. Na denggan mai tutu olo do magdangdang alomi basun ma tutu goraon ataon nami alai molo soolo do ibana badang sau be magujung dinna pangului. Dungi lau ma pangului gap dohot akka dongan nai tu huta ni gugu saniang naga tunggal. Dung saat nasida tu hutai lau ma nasida tu sopo jala hudul madisi. Dungi Roma gugu saniang naga tunggal mandapoton nasida jala disukun ma. Nungago hamu gajanami opu raja pusuk buhit tu huta namion. Ba dia mana diulamuna
ubain na rohamu dinna. Odo da amang gugusan yang naga tunggal ubain na rohami odo alana. Asa huatahami do goga muna na tu si Jonaha. Na olo sud bahinon asa pinasun. Na so olo sodot asa pinutopon goga munaon dinna pangului. Jadi dipangido pangului ma pong pangsian gugusan yang daga tunggal. Dung di leon pong pangi di padong pangului ma tu pong pang ni si Jonaha. Potang ma ari. Jadi di lopa masih panganon di pangului dung masak mangan manasida bodari nai. Torang arina dung mangan manogot mandok hata ma gugusan yang naga tunggal di dok ma. Songonot do da amang panggulu nami. Anggo tu ringot tu si panganon na sosadiai dada nama kolit hami tung si bahenon na soara do. Hogas mahamu amang sudena na manganon hogas hitaot sudena. Molo tung malepe hamu amang pangulu nami so tung so tigor di beko uhum tuau. Tangok tu pong pangi. Banunga di padomu hamu na borari. Nuaing pe hata honok kuma di hoa amang pangulu tangok tumula na marsingir daw dis Jonaha tonga 200 hutunggu matutu tuibana di hutana. Di gagaron ma manuk na tuau ima sae ni utang na tonga 200 si. Alai hujalo pe manuk nai ngabe garana ala naruar do huida mas palaki agaw no bisang. Josop si Jonaha siya tabon ni manuk nai. Umbain hubon manuk na itu hutaon say dahanon na nihunihan do ubain panganon na ay songonido pandok ni si Jonaha. Ikon dahanon na hinunihat do lihonon idda ni manuk nai asago mas palaki osopo siya tabon ni manuk nai. Suang songoni na didok nai hudo hupatupa dungi hosok matapon ni manuk nai ontong hape soada haruang mas palaki teni manuk nai do na ruar songoni mamula ni pangmusuon namion. Ala di paoto si Jonaha doau ale pangulu nami. Ima didok gugusan yang naga tunggal pabon bona ni gorai dohok si Jonaha. Dungi didok pangulu ima olo tutu gugusan yang naga tunggal. Nunga songoni didok ko banunga binoto pangalaho ni goramu naon. Sitong do naung dioloko manuk ni si Jonahai gabe gara ni utang na sudena naung sian hatamuna oddo do honot tuho habang malote habang si ruba hata naung didok unang bose unang pinauba-uba nuaing pe magdangdang maho ale gugusan yang naga tunggal leon ma di si Jonaha hok bosada 100 pisang mas batuna dahanon opat lapang hohiado paksingik ale amang gugusan yang naga tunggal nuaing nunga gabe pahutako ay olo ho atong manigo majalo manuk ni si Jonahai gagang ni hutang na diho nasosai utang ni si Jonahai yad dope puasa buanon mu manuk ni si Jonahai molo didok si Jonaha ruang mas palaki setapon di manuk na puasa so jolo uji nian manuki molo tutudo ruang mas setapon ni manuki ipe diar asa jalo omu manuk nai gabe gaga hutang na anggo soadong do ruang mas setapon ni manuk nai unang nian dibuako out songoni hian nia pakateon muna na didukkonmu au jolo diuji ho dang sok bononmu manuk nai dang magmusuyat behamu dang mamunu jolma benian di si Jonaha dang benian mateakko ale gugusan yang naga tunggal ope lion ma dangdangmu di si Jonaha songon nahudok hami i ay lamot burung siala kijang burung diopu-opu hasit na magbada pugpag lopu-lopu unang magmuso behamu uban na hubay kami dangdang ni goraon ale gugusan yang naga tunggal di napangului olo raja nami molo na dandang aku manimu goraon dang majua audisi hudang dang pe ni na gugusan yang naga tunggal dungi di lion ma hok bosada 100 pisang bas batuna do dahanon opat apang dungi bokat ma pangguli tu hutan ni si Jonaha
di boni bana mahogboy dohot mas batu-batu ni panulay dohot dahanon na opat apangi. Dung saat na sida tu hutan nis jonahai di bogoton mahogboy di tongan ni halaman dungi hudul mana sida sude di sopo. Dungi romas jonaha di sukun pangului. Di sukun ma pangului. Behado amang pangulu nami tagamot do olo sodot goganami on hatahon muna ninna holo da jonaha sodot do tutu goraon hatahon nami ima ala na ubahen na binoroton hogboy di tongan ni alaman ima hogbo panula ni alomi mas saras pisang batu-batu ni hogbo panulai dahanon opat apang ni napangului mangalusi suku-suku nis jonahai. Olo ba gajanami molo songonido dengan mai tutu ninas jonaha. Dungi dilopa ma panganon di pangului dot akka donganna mangan mana sida bodari nai. Maksogot nai dung tiuk ari di parade ma muse panganon sida. Sun mana sida na mangan mandokoti ditulong ma hogboi di tongan ni halaman jala di sahei ma. Dung sun di sahei di pagmasak ma tu bagas dungi di leon ma upa pangulu sia juhuti dibuat masada hai bonani hogboi ban simurak tuna manulai. Dungi maghata mana sida jadi dok pangului ma boti mada ale jonaha ia goga munaon nunga magujung hu hatahami batu-batu ni hogbo panula ni natalu binahin mi nunga go diho tadda naung sun goga munaon banunga hujalo hami pangulu goting ni hogbo panula ni natalu jinalo ni namonang ni gap-gap hodong na dinapul salaon naung nok mamata modom goga nasa halion nasoada be tagamon olo amang pangulu nami dinas jonaha mangalusi hata ni panglui naung nilopa naso jadi dudaon naung didok naso jadi pauba-ubaon molo pinna uba-uba mabuan hasusan moloso pinna uba-uba gajanami dina panglui madok tus jonaha. Dungi lao ma panglui tu hutan ni gugu saniang naga tunggal dung saat diutai di dialma juhut simulaki dungi di sukun suhutima ale amang pangulu nami hai ni hogbo panulak kima ni lihon mon songonima tutu nunga subbe goga munaon huhatahami jala nunga saat nuaing hai ni hogbo panula tuhamu ni napangului. Mauliate matutu dohonon nami diho gajanami pangulu ala nunga sugo gaon di hatamu naung loja hamu tujai tujulu ala agani uhum diho gajanami sehogas-hogas ma hamu sudena lau mulak tuhutamuna nina gugusan yang naga tunggal suhuti. Songonima da tutu nunga sonang hamu nuaing soada be maka soada be sihabiaran pigma to dimuna be dina panglui dungi mulak ma panglui tuhutana.